Tini bahaini bagwi obo rally khaijak horni aswk hor kuthuk jorao. Joto media person rokno hambai, chwngno oro chok phaimani bagwi. Chini kha khamani khe obono je chini hani bubagrano je bana rabwi sokmani, obo chwng chini Tiprasa bosongwi chwng belaino chajakliya. Jesa phano party khlaidi, phiyaba chini hani bubagrano je obohai khlaimani chwng belaino chajakya. Karon obo dirgo din romwi chwng nai naikha hwnkhe jotono party khlaio. Obo wngkha je bo wngkha sadharanto borok ya, bo khoroksa hani bubagra. Obo je bini party bo hai tabuk puinta chini borok buchiya, ang message rwna muchungo. Obo chini party ya, chwng kaisa chini dophano yok samani rwnani hwnwi chwng bubagra tini nongkhari phaitani o. Belai khe kungthai bara wngwi nini hani bubagrano sokmanino twi chwng belai tini kha dujak. Abogwino tini o 12 Takarjala assembly ni YTF rok tini oro chwng homchang twi chwng rally khlaikha. Chwng obono koina muchungo jesa phano party khlaidi, chini bubagrano khuk sitra bai ta sadi, chini bubagrano hamya ta sadi. Haiya hwnkhe jodi khuk sitra sawi tongkhe, jodi chini bubagrano hamya sai tongkhe, chini salsa 12 Takarjala ni chwng twiyano chwng hor mwswngwi phunuknai chini hani, chini ha bubagrani bagwi. Acha, hinkhe o waisa phuru je Patal Kanya sao tini press meet o, bo Jampuijala phaima somoyo bono lama kasowi gari o swbai bukha hano boni PA yak dukhu mankha mane abo bwswk jora twi kubui. Chwng abo khnakha, abo borokni BJP bai BJP no otosa lama kasowi huijagwi attack khlai laiwi borokno belaio. Abo chini kuno Tripura Motha ya, chini kuno YTF aro kwrwi borokni BJP bai BJP no Patal Kanya phainai hwnwi khobor rwlaiwi borok bai borokno attack khlai laio. Abo chwng chini lukurokno koina muchungo borok aro bo thango, aro bo thango khlaiwi chini Tripura Mothano bumung sitra bubagrano hamya khlainani bagwi se borokni obohai lama phunuk.